No rób hopa hopa. Tak robisz hopa hopa. No rób hopa hopa. Hopa, Tak. hopa, hopa, hopa. Musisz mocno. Mocno. No, tylko nie spadnij. Rób tany, tany, no. Gra? Rób hopa hopa. Tak, robi hopa hopa. O, no. Hopa, No? hopa, hopa, hopa. Hopa hopa. O, jak ładnie. Bam, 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 Jedziesz bam, na bam. koniku? Tak. Jedziesz na koniku? Jedziesz? Fajnie? No podoba ci się? Podoba ci się, co? Hopa, hopa, hopa. Tak. Możesz robić sobie hopa, hopa i oglądać bajkę jednocześnie. No. O, jak ładnie.